Ҫӗнӗ коопераци – пӗчӗк хуласемпе ялсен аталанӑвӗн никӗсӗ. Канашлӑва ирттерме коопераци институтне ахальтен суйласа илмен. Чӑвашпотребсоюз асӑннӑ вӗрентӳ ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Канашлӑва хутшӑнакансем пӗчӗк ялсемпе хуласенче социаллӑ тата куҫакан инфратытӑма аталантарассине, халӑхран пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла сутас, туянас ӗҫе лайӑхлатассине сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче туса кӑларакан паха продукцие малашне те ҫынсем патне вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшмалла. Потребительсен кооперацине аталантарма ҫирӗпленсе ҫитнӗ йӑласене пӑхӑнмалла тата инноваци технологийӗсене анлӑ усӑ курмалла. Ҫак ӗҫре коопераци институтӗнче вӗренекенсем те пулӑшма хатӗр. Вӗсен шухӑшӗпе паян пӗрлешӳсен ӗҫне интернетра йӗркелеме вӗренмелле, сайтсем хатӗрлемелле. Кооператорсен продукцине вара халӑх яланхилле ырласа йышӑнать. Пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ Раҫҫейре 140 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Чӑвашпотребсоюза паян пӗтӗмпе 20 пӗрлешӳ кӗрет. Унта 6000 ытла ҫын ӗҫлет. Сегодня Чувашия один из лучших регионов. Чӑваш Ен пирки калас пулсан, паян вӑл чи лайӑххисен йышӗнче. Калӑпӑр, пылак ҫимӗҫ пӗҫерес енӗпе пӗрремӗш вырӑнта. Сӗт тирпейлес енӗпе Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнатӑр. Центрсоюзӑн тепӗр пысӑк проектне вара Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин хӑй ырланӑ. «Туслӑх маякӗсем» проекта коопераци институчӗн студенчӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ытти регионсене те ҫитсе ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Коопераци институчӗсем вара Камчаткӑран пуҫласа Калининград таранах вырнаҫнӑ. Пирӗн республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗ 55 ҫула яхӑн тӗрлӗ енпе специалистсем хатӗрлет. Вӑл Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫӗршывра та ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти коопераци институтӗнче 4000 яхӑн студент вӗренет. Вӗсем Раҫҫейри 70 регионпа чикӗ леш енчи 10 ҫӗршывран килнӗ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакансене ӗҫе вырнаҫма майсем туса парассипе те институтра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ.